Etu karne ama sobse age ama janibo lage, God has called us, God created us to worship Him, to exalt His name. Praise the Lord. Isor tu ami khan ke bana tu hoile tu, Isor ami khan ke prithibi te dia tu hoile ki karne ase hoile tu, to exalt His name. Tai laga naam ke ucha kuribole, tai laga naam ke mahima kuribole, Isor tu ami khan ke banai dise koise. Praise the Lord. Hallelujah. Ami khan ke prithibi te di kena ami khan ke office te kam kura itu karne nohoi. Ami khan ultimate purpose itu karne nohoi. Ami khan jai kena kheti bari kam kuri thakibo itu karne Isor ami khan ke bana nohoi. Nohole bi ami khan prithibi te ahi kena alag alag kam kure. Isor itu karne ami khan ke bana nohoi koise de. Itu khan bi kuri thakibo lage. Hoile bi ami khan la ultimate purpose, ami khan ke Isor ami khan ki karne prithibi te banai dise koile, ami khan tai ke worship kuribole, tai ke exalt kuribole. Isor apni laga naam he ucha hobi, apni laga naam he mahima hobi. Itu karne Isor moikhan ke banaise koise. Praise the Lord. Hallelujah. Itu karne aji ama Isor ke mahima dibole napahoribo lage de. God is good. All the time. And all the time. God is good. Isor bhal ase. Hodai. Hodai din. Isor bhal. Nijor nijor la kotha te hobo pare. Al-Hoshe bi hobo pare. Jehovah che bi hobo pare. Ophit Thenga bi hobo pare. Nohole bi Prabhu ki jai ki ki la kotha te hobo pare. Hoile bi we have, ama Isor ke praise kuribole kitia bi napahoribo lage. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. God is good. Etu na aji ami khan laga topic tu ase koile tu, the power of exaltation. Etu sabole mon ase de. Ama Isor laga naam mahima kuria, Isor laga naam exalt kuria para ama ki pai, etu sabole mon ase. Praise the Lord. Hallelujah. Ama koi kena jaise koile tu bishi ama Isor laga naam mahima kuria ama blessing bishi pai. Hoile ama khata para ama para to sai kena jabole mon ase de. Praise the Lord. Hallelujah. Ama exalt ala kotha te ama sai kena jaise koile ama Isor ke worship kura bi hobo, Isor ke serve kura bi hobo, nohole bi Isor ke praise kura bi hobo de. Aru ama Psalms te para etu ulaise, aru Psalms tu ekta gana ase. Gana laga kitab ekta ase koise. Aru ama Psalms number 150 verses 6 te kowa tu, "Let everyone who has breath praise the Lord," koise. Praise the Lord. Hallelujah. Jun manu zinda ase, kun kun manu saas lobo pari ase, sob tu moi ke mahima kuribi de, Isor tu koise, ami la kotha nohoi de. Isor ami ke morom pra moi ke worship kuribi na, please worship me. Ami morom pra moi ke worship kuribi na. Hoile bi aji Isor ami ki koi, God is commanding us to worship him. Isor ami ke command kore, moi ke worship kuribo lage de. Zinda thake manu sob bi moi ke mahima dibi de, etu koi ase. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. To aji ami kiman jon zinda ase sabo. How many of you are alive? Kiman jon? Biswas ase, sob manu bi zinda ase na. Etu karne aji Isor la kotha para apni aru moi ke koa ase, exalt his name. Isor la naam mahima kuribi koise. Praise the Lord. Hallelujah. Ami khan ke request kura nohoi. Hoile bi Isor aji ami khan ke command kuri ase. Ami khan, as a Christian, ami khan Jehovah ke mahima dibole ketia bi napahoribo lage de. Ami khan girja te ja homoi te bi ami khan bishi bhag blessing pabole karne jai na. Ami khan blessing pabo, itu lobo, bimar ase, dukh kosto ase, itu problem ase, oh, itu nai moi logote, itu karne jabo, poisa lagi ase, rasta khulibo lagi ase, sati bhal kuribole mon ase, Isor koi kena ami khan jai de. Hoile bi when we start praising God, itu khan sob bi pai jabo koise de. Praise the Lord. Hallelujah. Ami khan ketia Isor la naam tu mahima kura shuru hoi jabo, itu khan sob tu ami khan la life te pai jabo koise. Praise the Lord. To aji instead of asking, instead of itu bisaria para to, instead of that, ami khan Isor ke praise kuribo lage. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. God is good. All the time. And all the time. God is good. Isor bhal ase. Hodai din. Hodai din. Etu karne ami khan laga ultimate purpose tu janibo lage de. Isor tu ami khan ke matia tu, Isor ami khan ke create kura tu, ami khan tai logote fellowship thakibole, tai laga naam exalt kuribole karne bana laga ase de. Isor tu tai shuru te ami Bible te sai kena jaise koile, kun bi Isor ke bana nai, he is self-exist God, tai nijor ulaise hawa te. To tai ula time te tai ekla hoi jaise, he found no one, tai kun ke bi dikha nai koise. Etu karne God created Adam and Eve. Isor tu Adam and Eve ke bana, so that tai tahan ke kotha kuribo, so that Adam and Eve tu tai ke worship kuribo, so that Adam and Eve tu tai laga naam exalt kuribo karne Isor tu Adam and Eve ke banaise de. Aru ami khan tai la generation para aise. To aji so ami khan ki koise? Ami khan ke ki koa ase koile tu, aji apni zinda thake tu, aji apni la hath theng bhal thaka tu, apni moi ke mahima kuribole karne moi bachai kena rakhi ase koa ase de. Praise the Lord. Hallelujah. Manu bishi Isor laga naam ucha, mahima kuribole mon thake manu bishi ase de. Hoile bi tahan la ki ase, tahan la jivan te, tahan la theng nai, tahan laga hath nai, suku na dikhe, kotha bhal kuribo na pare, ena manu bishi ase de. Moi laga friend ekta ase, moi khan laga church prayer center te hoile bi tai la testimony bishi koi. Ami khan tai la life sai kena jaise koile, tai Isor laga kam kuribo koi kena ulaise. Hoile bi inse Allah, Achanak pura tai ekta accident log pai jaise de. Isor tu taike mati ase. Isor tu taike ahibi. Apni laga ministry shuru hobo lage ho. Ahi kena prayer center te buhibi na koise. To tai ki koise? Last ek bar Hornbill te jabo eneka koise de tai. Eneka kura, "Thik ase, jabi, apna khushi kuribi," koa tu. Tai Hornbill jaise de. Tai Hornbill jai kena, Hornbill tu festival tu mani kena ahi jaise. Hoilebi adha rasta te ahia homoi te Kohima te pra Manipur truck ekta pra ahi kena tahan la gari mari dise koise. Tai tu piche phane bohi thakise koise. Age te manu alag thakise koise de. Hoilebi alag manu eku hua nai koise de. Eku bi normal minor bi eku hua nai koise de. Hoilebi utu manu juntu Isor taike matia ta laga adha face tu harai dise de, adha face tu tala bhangi jaise de. Isor apni aru moi ke bhal jivan thakia time te, suku bhal, theng hat bhal thaka time te, mahima Isor ke worship kurna live kuribo lage. Nohole ami Isor pra ami khan ke mata time te na ahi jale tu enika accident tu ami khan la life te bi ahi jabo pare de. Isor ami khan ke ekta homoi diye, ekta time rakhe de. Etu time te tai ta laga protection tu hatai jale tu Satan apni la life te dukh ani dibo de. Apna theng harai jabo pare. Apni accident log pai jabo, nohole apni bedridden bisna te buhi jabo pare de. Etu karne aji ami khan gao khan thik thaka time te, healthy thaka time te na nohoi, ami Isor ke mahima dibo lage. Manu bishi Isor laga kam kura manu khan ke hude, "Why are you serving? Apni kile Isor ke serve kuri ase? Apna testimony kobi na." Many people alag alag pra tahan alag, "Oh, moi tu itu karne Isor laga kam kuri ase to. Moi tu itu karne Isor laga kam." Many people, many reason, many answer thakibo de. Hoile moi laga answer ki ase? Apni kile Isor laga kam kuri ase koise tu, moi alag answer eku nai. Hoile moi Isor laga kam kile kuri ase koile tu, aji moi la theng hat bhal ase. Moi sabo pare, moi kotha kuribo pare, moi berabo pare, khabole pare, eku kha loa restriction nai. Itu nakhabo lage enia. Ki kuribo, sob bi kuribo pare. Itu loi kena ifane na dibo, hoile bi itu loi kena Jehovah ke dibo koina tala kam kuri ase. Praise the Lord. Hallelujah. Itu karne ami khan gao ha, ami khan la jivan bhal thaka time te ami Isor ke mahima dibo lage de. Isor laga kam kuribo lage de. Aru utu manu, moi la sathi tu, itya tu Isor laga kotha bishi kobole mon ase tai bi. Bishi kobole mon. Hoile bi tai napari jai. Kile tai kotha kobole thik pra napari jai. Etu ami khan la life te bi achanak etu log pai jabo pare. Etu ami khan jivan bhal thaka homoi te Isor laga kotha mani kene Isor ke worship kuribo lage de. Praise the Lord. Hallelujah. Aru aji ami khan laga, ami khan Zubza te bi church alag alag ase. Ami khan khali church ja para nohoi, hoile bi ami khan jai kena church ja homoi te ami Isor ke mahima dibo lage de. Isor ke praise kuribo lage. Apni khan nijor nijor laga church te ami etu gana kura nishina apni khan la church te bi gana kuri thakibo. Tahan ketia gana kuri thake, Isor karne hilibi, Isor karne jump kuribi, bimar khan bi sob bhal hoi jabo. Apni ki lage toh, etu ami sob pai jabo. Apni Catholic jabi, Pentecost jabi, kote bi jabi, hoile bi Isor ke worship kuribo lage de. Praise the Lord. Hallelujah. Ami khan ta itu fail na hobo lage de. Ami khan kitiaba ami khan bishi bhag tu hoile ki ase? Ami khan church jabole mon ase ho. Hoile bi gana praise and worship khotom hua piche te jabo. Na, ami khan praise and worship khotom hua piche te jabo de. Eku nohoi, nijor la kam kuri thakibi. Itya bi church te gana huni ase toh, eku nohoi, gana khotom hobo dibi, itu piche te he jabo ena kure. Ami khan gana kuri na, Isor la naam mahima kura toh bishi choto rakhi de. Hoile bi aji ama manu church laga bell mari, oh, church laga bell mari dishe, oh, praise and worship khan shuru hoi jabo lage, jabo lage de ami khan, jaldi ready kuribi, koi kena jai kena praise team khan logote, hallelujah, hallelujah, Jehovah la naam ucha kuribo lage de. Praise the Lord. Itu laga zealness pra ami khan bhorta hobo lage. Ami khan Christian kura toh khali ami khan naam pra nohoi, hoile bi ami khan kam pra dikhabo lage, ami khan jivan pra dikhabo lage, Isor laga naam mahima kuri thakibo lage. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. And all the time. Isor bhal ase. Hodai din. Sabi na, Isor tu kiman bi miracle working God ase ho. Na, age ama la founder bi bhal pra tai koi dishe. Ami khan itu program shuru na kura age ama itu ghor bi adha tu pani giri kena bhangi jaise. Na, ami khan ifane ifane bamboo khan collect kuri kena, aya, kine hobo na, cancel hobo na ki ho? Aya, dikdar hoi jabo na ki ho, ena thakishe. Ami khan la leaders khan majo te bi, aya, kini hobo na, ena bishi hoi jaise. Hoile bi eku nohoi. Isor tu ami khan la pratna hunia la Isor ase. Iman deri pratna kuri na ahishe nohoi na nohoi. Mohan bi mohan laga pratna khan remember kurishe. Na eku nohoi, Isor tu para laga Isor ase. Tahe pani gira laga season hoile bi, Isor laga program hoile tu tahe kam kuribo. Praise the Lord. Hallelujah. Enia kuri thakishe aji sabi na. Age te bi ami khan starting te pani tu drizzle kuri thakishe na nohoi. Pani tu drizzle kuri thakishe. Mon tu dukh dukh thakishe. Hoile bi pratna kuri thakishe. Isor morom pra pani tu rokhai dibi de. Koi kena pratna kuri, Isor tu pani gira nai na nohoi. Isor tu zinda laga Isor ase. Aji ama Isor laga naam matile, Isor ami la pratna hunibo. Aji ami Isor ke, Isor koishe na, tai bi ama, hao ki hoishe bacha, itu kobo de. Because our God is alive. Ama Isor tu zinda ase. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. And all the time. Sabi, ami khan laga life te, many Christian, aji tahan la life te victory te thakibo napare ase. Christian manu khan bishi Christian kuri thaki kena bi, etia bi poverty te face kuri ase na nohoi? Christian kuri ase ho, girja te jai ase ho, hoile bi ghor te bi kha lua khan thik napai ho etia bi. Enia manu bishi ase. Christian kuri ase, church te jai ase, hoile bi mohan lagi thaka toh napai na. Church te jai ase, girja te jai ase, family bodli nahoi ho na. Church te jai ase, prayer center, fasting jai ase, hoile bi ama la family te ketia bi shanti nathake ho. Enia bi bishi log pai na thaki jai. Ami khan Isor ke praise kura te komti hoi jai. Praise the Lord. Hallelujah. Ami khan Isor ke praise kuri jaise koile tu, Isor tu khushi pai jai koise de. Aru Isor tu khushi pai jale ki hoi jabo? Tai ami khan la family te kam kura shuru hoi jabo. Praise the Lord. Hallelujah. Etu we have to know how to please God. Na nohoi? Ami khan Isor ke khushi kuribole janibo lage de. Ama Christian manu bi ama bishi enika hoi jai. Ama Isor ke worship kura bishi khushi thaki jai. Ama girja bahar jale ekdom alag hoi jai. Ama bishi artificial hoi jala bi bishi thaki jai. Hoile bi etu Isor laga ichha nohoi koise de. Ama girja te kinika thake, bahar te bi etu niyom cholabo lage koise de. Titia para ama blessing pabo de. Ami khan until and unless we live a life of Isor nishi, Jisu Krista nishina life to live kuri dia nai koile ama kitia bi Isor la blessing khabo napabo de. Aji apni laga life te bimar thaka tu Isor laga ichha nohoi de. Apni gao te bimar thaka etu Isor laga ichha nohoi. Isor bimar na diye de. Aji apni laga life te apni laga ghor te problem age, kunba manu ko eku nohoi, Isor laga ichha ase ko. Isor laga ichha eku dukh nohoi. Etu karne eku Isor logote para nahe de. Apni laga life te ki biya ahi kena ase, apni laga life te ki kuntu jaga te na punchi kena, etu sob bi Satan para ahi ase. Etu Isor logote para ahi nohoi. Hoile bi moikhan tu ki hoi jai, eku nohoi, Isor para hi ahishe, bimari tu bi Isor logote ahishe, problem bi eku nohoi, Isor laga ichha karne ahishe koina ami khan Isor, Isor koi diye tate. Hoile bi etu Satan laga kam ase. Satan para ami khan la life te bimar ani diye, dukh kosto nosto khan ani ami khan ke bandi diye, ami khan ke suku andha kuri diye. Hoile bi ami etu janibo napare. Aru enia koi Isor laga ichha karne ase. Aji apna laga life te Isor laga kotha para confirmation dia ase. Aji apna life te ki problem ja ase, apni ki bukhibo napare thaki ase, nohole bi aji apna laga life te tai he kiman dangor cancer hobo pare, TB hobo, blood pressure hobo pare, etu Isor logote para ahia nohoi de. Aji ama yate ahia para Isor la naam mahima kurina ki bimar loi kena ahishe etu bhal hoi kena jabi de. Praise the Lord. Hallelujah. God is good and all the time. Moi, ami khan Bible te Second Chronicle chapter 20 verse 15 etu following te ami khan sai kena jaise koile King Jehoshaphat koi kena ekta story pai. Ami etu king laga story bishi khushi pai. Ami ketia tai laga story hunishe, moi laga family life te problem ase koile, praise the Lord. Eku nohoi. Etu shuru hoi jaise de. Ketia ami etu Bible pura shuru hoise. Etu ami khan King Jehoshaphat raja kuria homoi te ki hoi jaise, tai ketia larai te jai thakishe, larai te ja homoi te King Jehoshaphat bi manu bishi dikhi kena bhoi khai jaise koise de. Tai laga dushman khan bishi dikha karne tai bi, "Kinika hobo na, moikhan logote iman manu nai toh, moikhan toh manu komjor ase," enika bhabi thakishe koise de. Hoile bi Isor laga atma tu tahan laga bacha ekjon Jahaziel, tai laga upor te ahi kene, tai para prophesy kuri Jehoshaphat ke koise, "King Jehoshaphat, do not be afraid or nor be discouraged." Apni bhoi bi nakhabi, mon dukh bi nakuribi. Aji apni kuntu dushman apni laga age te dikhi ase, itu khan ke apni larai kuribole nohoi. Itu larai apni laga nohoi. Hoile bi itu moi laga ase. Moi ke di dibi, moi khilibo, aru moi itu jiti kena apni ke di dibo koise. Praise the Lord. Hallelujah. The situation which we are facing right now is not ours. The battle which we are facing right now is not ours. Aji mohan larai khili thaka, na nohoi, ami khan dushman khan upor jitibole koshish kara, ami khan biya saman khabole karne charibole koshish kuri thaka, nohole bi ami khan family ke ami khan bhal kuribole koshish kuri thaka, ami khan itu ami khan nijor laga takor pra naparibo koise de. Isor koise, "Give me back." Moi ke wapas di dibi. "I will fight for you." Moi khilibo, jiti kena wapas apni ke di dibo koise. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. And all the time. Sabi, apni he experience kuribole mon ase koile na nohoi, apni nijor la family ke bodli kuri sabi. Bodli hobo napare de. Apni kiman kobo, jhagra hobo de. Church jabi na, jhagra hobo. Na, fasting jabi na, na jabo, itu bishi ulai jabo. Hoile bi instead of scolding that person, Isor ke mahima dibi. Isor, praise the Lord. Aji moi la family te problems ahi ase. Hoile moi apni ke mahima di ase de. To ami khan ketia Isor ke mahima dibo, Isor ami khan la mahima, Isor tu etu praise tu accept kuribo, ena na apni laga family te ki problem ja ase, etu sob bi hatai dibo. Praise the Lord. Hallelujah. Etu Bible ami khan puri na jaise koile ki pai? Jehoshaphat khan harishe enia pa nai de. Jehoshaphat khan jitishe. Jehoshaphat khan laga hath te bi tarwal khan thakishe koishe de. Arrow khan, sword khan thakishe koishe de. Hoile bi what the Bible says? Bible te ki koishe? Tahan laga tarwal tu chola bi chola nai koishe de. Tahan laga tarwal te khun olop bi thaka nai koishe de. Hoile bi tahan Jehoshaphat ketia Isor laga naam mati kena Isor ke praise kurishe, tai laga dushman khan sob bi muri kena thakishe koishe. Praise the Lord. Hallelujah. If you want to see victory in your life, Isor ke mahima dibi. Praise the Lord. Aji ami khan ki hoi jai? Khushi thaki ami khan na nohoi, ami khan la life te taka poisa lagi ase, thik ase. Kha lua khan ki ase, sob ase. Praise the Lord. Hallelujah. Bishi khushi thake. Ghor te kha lua nai, family te jhagara hoise de, koile to girja jabo na pari jai. Ami khan ulta hoi jai. Na, ami khan ulta hoi jai. Hoile bi Isor ki koise? Family te problems ase naki? Moi ke mahima dibi na. Apna family bhal hobo na pari kena ase naki? Itu chinta na kuribi, moi ke mahima dibi na, moi bodli kuri dibo. Isor itu koi ase de. Praise the Lord. Hallelujah. Itu karne aji ami itu na pari jai, na nohoi? Ami itu de, ami itu practice kuribo lage de. Ami jitia laga Christian na nohoi? Ekdom jitia laga victory de ami berabole mon ase koile, aji apna life te, family te bimar ase koile bi, Isor apni ke dhanyabad di ase de. Praise the Lord, Isor apni laga morom bishi dangor ase de. Itu koi kena ami Isor ke mahima di jole ki hoi jabo? Isor ami khan la bimar khan bhal kuri dibo de. Praise the Lord. Only many Christian enika hoi jai to. Na nohoi, tahan la mood thakile girja jabo, mood na thakile girja na jabo, na nohoi? Khushi thakile church jabo, khushi na thakile church na jabo. Hoile bi Isor to apni khushi thaka karne ahibi koa nai to. Na nohoi, apni la ghor te poisa taka sob ki ki lagi ase, sob la piche moi ke ahibi koa nai. Hoile bi Isor to tai la kotha te ki koise ami khan te, Gospel Matthew te ami khan koa to, jun manu boja bari na nohoi, bukhibo napara bishi dukh pai kena ase naki? Etu khan moi logot ahibi, moi logot ahibi, moi bhal kuribo. Cancer ase naki? Bhal kuribo. Family bodli na hoi kena ase naki? Ahibi, bhal kuri dibo. Apni laga poisa laga rasta na khuli kena ase naki? Ahibi, taka poisa la blessing to apni ke di dibo. Apna family bodli na hoi kena ase naki? Bishi mudu kha ase naki? Moi logot ahibi, prarthana kuribi moi logot. Moi tai laga life transform kuribo. Isor to enika kam kure de. Praise the Lord. Hallelujah. Many people, manu bishi kile Isor ke mahima na diye, because they don't know who they are worshipping. Itu hoi jai. Tahan kile Isor ke mahima na diye, because tahan worship kuri thaka Isor ke bhal para na jane. Today, aji, ami khan jodi, if we know whom we are worshipping, praise tu guarantee ase de. Mahima tu guarantee ase de, Isor ke dibole tu. Aji apni jodi Isor ke moi jane, Jehovah ke moi jane koile tu apni Isor ke mahima dibo de. Isor ke apni praise kuribo de. Apni naguma age de bi apni Isor ke gana kuri kena Isor la naam ucha kuribo de. Apni utha time te bi, "Thank you, Lord." Na, enika gana kura khushi pra apni uthibo de. If you know whom you are worshipping. Praise the Lord. Hallelujah. Etu na ami khan Christian manu bishi enika hoi jai. Na, ami khan Isor ke kile mahima na diye, because ami khan kun ke worship kura etu ke bhal pra na jane. Ami khan kun ke worship kura ase, if we know whom we are worshipping, mahima to ji hoile bi tai ke dibo de, because he deserve every praise. Tai itu tu worthy ase. He is worthy of every praise. Aji apni itu bhal ase, itu bhal ase, prithibi te bi na nohoi, itu pastor tu bhal ase, oh, itu evangelist tu bishi bhal ase, oh, itu bi bishi bhal ase. Hoile bi instead of praising that evangelist or pastor, Isor ke mahima dibi. Isor kiman bhal ase ho. Isor tu utu pastor ke loi kena na moi la life bishi dangor kam kurishe. Isor tu kiman bi bhal ho. Gana gabo, Isor la naam ucha kuribo. Enia kurna gana khan bi gaile Isor bishi khushi pai jabo de. Praise the Lord. Hallelujah. Moi sabole mon nai, kiman ekla thake time te, how many of you ekla thaka time te gana gai kena Isor la naam ucha kuri sabo? Ekla thake time te, church te na, church te, oh, hallelujah, itu nohoi kena na, ekla thaka time te kiman jon gana gai kena Isor la naam ucha kure? 100% te only 2-3%, right? Hoile bi ama ekla thake time te Ishwar laga gana khan gai kena tala naam mahima kuribo lage de. Praise the Lord. Hallelujah. Ama sob bi King David ke bishi bhal pa jani ase na nohoi? David tu Bible te ama tala story sai kena jaise, tai iman bacha ase to. Na nohoi? Hoile bi tai kile Ishwar laga favorite thaki jaise. Tai gana khan gai kena Ishwar la naam ucha mahima kure koise de. Praise the Lord. Hallelujah. Tai logote praise and worship team na thake de. Drum khan, instrument khan, bass guitar, etu khan na thake de tai logote. Hoile bi tai laga awaz etu loi kena tai Jehovah laga naam ucha kure koise de. Praise the Lord. Hallelujah. Tai laga bhera khan sa homoi te. Na nohoi, tai la baba laga bishi kotha mane tai. Ena tai Isor ke mahima diye. Etu karne tai ke, tai la story ekta duita koi dibo de. Bible te sai kena jaise koile tai toh dangor dangor animals khan ke parise toh na nohoi. Ami sob bi tai la story jane toh na nohoi. Jodi itia laga time te, na, itia laga time te bhabi lobi, David tu hoile tu enika laga time te ene 12 to 13 years bhabi lobi. Itia laga time te 12 to 13 years manu ekta ahi kena jungle jai kena bear ekta ahi jaise. Nohole bi ekta lion ekta ahi jaise koile tu tai khelibo na polabo? Polabo na tai etu lion ke maribo? Polabo na maribo? Polabo na maribo? Maribo. Polabo na nohoi. Because itu manu tu itu lion ke naparibo to. Na nohoi. Hoile bi David tu itu dushman ke, itu animal, tai laga itu animal juntu tai laga sheep ke khabole karne ahishe. David tu pola nai koishe de. David tu pola nai. Hoile bi tai ki kurishe? Tai age barishe koishe de. Age barishe, tai suku tu suku na eyes to eye connect kuri kena tai utu animal ke saishe de. Ena tai utu animal ke bi morai dishe koishe de. Praise the Lord. Itu kile parishe? Itu David laga takot nohoi. Hoile bi David tu ekla thaka homoi te bi Isor ke mahima diye tai. Itu karne Isor tai ke cholai animals iman dangor ahile bi tai ke morabole paria laga takot dishe de. Praise the Lord. Hallelujah. Aru Philistine khan, na nohoi, Philistine khan la kahani khan sai kena jaise koile tu, tai khan tu, Philistine khan tu Israel manu khan ke napare. Tai khan Israel manu khan upor jitibole napare. Israel manu khan bi bishi dangor ase to, tai khan bi bishi powerful ase. Etu karne Philistine khan tu Goliath ke hire kurishe koishe to. Goliath ke hire kuri kena, jai kena Philistine khan tu jai kena Israel khan ke challenge kuri kena, aji ami khan larai kuribo, kun manu itu Goliath ke paribo, aji apni itu Goliath ke pari jaise koile tu, apni khan ki kobo, moikhan itu kuri dibo, Philistine khan itu koishe de. Hoile bi jodi kun bi ahi kena itu Goliath ke defeat kuribo para nai koile tu, Philistine khan ki kobo, Israel manu khan itu manibo lage koishe de. Praise the Lord. Hallelujah. Itu time te ki hoishe? Raja Saul, King Saul hoile bi piche hati jaise de. Tai laga soldier khan bi piche hati jaise koishe de. Hoile bi tate asorit kotha ki ase? David bacha ase de, age te ahi jaise de. Praise the Lord. Hallelujah. Tai kile age ahi jaise? Tai paribo karne ahi nohoi de. Hoile bi David know who he is worshiping. Tai kun ke mahima di ase, tai kun ke worship kuri ase, tai bishi bhal para jani ase. Aru tai laga Jehovah, je hoile bi Goliath ke defeat kuribole modot ahibo upor para, itu tai jane karne Goliath la age te jai kena Goliath ke defeat kurishe koishe. Praise the Lord. Hallelujah. God is good and all the time. Sabi, tai tu tai laga Isor ke bishi bhal para jane to, tai laga Isor ke bishi confidence ase to. Etu karne tai Goliath laga age te jam de ki koishe, apni ki laga naam para ase, moi etu eku najane, moi etu chinta bi nai, matter bi nai, eku chinta nai. Hoile bi moi ahi to aji Almighty God, Jehovah laga naam de apni laga age te ahi ase, apni ke morabole karne koishe to. Praise the Lord. Hallelujah. Enia kurina tai Goliath ke defeat kuri dishe to. Aji ami khan ki hobo lage? Isor ke mahima kurina ami khan enemy khan defeat kuribo lage de. Ami khan problems khan upor jitibo lage de. Praise the Lord. Hallelujah. Ami khan laga takot pra ami khan addiction bi upor jitibo napare de. Kunba manu biya saman kha manu thakishe koile na nohoi, apni nijor laga takot pra ketia bi etu khan jitibo naparibo de. Apni Isor logote ahibo lage de. Na, manu bishi modu charibole koshish kuri thake. Na, manu bishi jai kena prayer center khan te fasting chola thakibo. Fasting khotom hua piche te tahan ki kure? Bishi bhag tu tahan Happydent kine na nohoi? Happydent kine na ahi kena khabo. Na, kot jai kena ahishe brother, fasting loi kena ahishe ho. Ajikali tu nakha hoishe, ajikali tu nakha hoishe, sabi koi kena Happydent 20, 30 laga bi kini na borta thake na nohoi? Hoile bi etu Happydent pra tahan ke na bachai to 2, 3 weeks piche te aru wapas jai kena khai loi. Aji ama Isor logote jabo lage de. Praise the Lord. Hallelujah. Happydent ke rely kurina ki kuribo etu? Happydent tu ki ase na nohoi? Happydent tu eku power na bukhe to. Hoile bi Isor Jehovah takot bukhia laga Isor ase to. Praise the Lord. Hallelujah. God is good and all the time. Etu karne aji apni aru moi ekta Christian kura tu, apni aru moi ke bana dia laga Isor ke napahoribo lage de. Aji ami khan yate gather kura tu, let us all remember our Creator. Ami khan sob bi mili ami khan ke banai dia laga Jehovah ke ebar yad kuri sabi. Na nohoi, tai bi hodai moi khan ke ketia ahibo, ketia moi laga bacha khan moi logote ahibo, ketia tahan ghuri kena moi logote ahibo, ketia biya chari kena ahibo, ketia pap laga rasta chari kena moi logote ahibo na. Isor Jehovah bi rukhi ase. Hoile bi ami khan ki kure, mon dibo napari jai, charibole napari jai, biya tu ki ase etu jani jani na kuri jai. Ami khan Bible te koise, biya tu kuribole bishi bhal ase koise de. Etu karne biya kuribo koile tu manu rani rest trophy dibo nishina etu ke khetai koise de. Aru aji Bible ki koise etu hoi ase de. Aji ama etu kurile bhal ase, Isor khushi pai de koile ama tate berabo na pare. Oh, etu khaise koile tu na, bishi khushi pai koise de koile tu ek bar bar tate punchi jai mohan. Biya rasta te bishi ama ek bar bar punchi jai. Gari bi na lage, theng bar punchi jai. Hoile ama bhal karne gari bi ahibole ase, eku ahibi na koile, jabole mon nai ho, pani giri ase, na nohoi. Gorom hoise, na nohoi. Etu pani bi gira nai, gorom bi howa nai, kapra nai ho kobo. Kapra iman bhal ase na, juta nai ho kobo. Na nohoi. Juta bi kali porson kinise, aya belt haraise ho kobo. Reason tu bhorta hoi jai, Isor logot jabole time te, na nohoi. Hoile bi tate ekta enika biya saman khabo jabole koile half pant te prak polai jabo, na nohoi. Jai kena prize pabo nishina. Ama biya na khetabo lage. Etu biya tu ama ki koise? The wages of sin is death. Jun manu pap laga rasta te berai ase, jun manu pap khushi pai, etu khan tu muribo de koise de. Etu khan tu mura ase, tahan la reward tu tahan kitia bi na bachibo, enia koise de Bible te tu. Etu na ama etu biya tate pap pra uthi kena ama Isor logot ahina Isor ke mahima dibo lage. Praise the Lord. Hallelujah. Ama Isor logot te ja pra ama takot pai jai de. Ami bi bishi khai kena aise de, biya saman tu. Na, ami bishi deri khai kena aise to biya saman tu. Khali jai kena mudu kha nai de. Alag saman khan moi bi khai kena aise. Hoile bi ami bi charibo koi khai, charibo koi khai, charibo koi khai. Hoile bi Isor logot jai, Isor, aji moi logot takot nai, apni moi ke modot kuri, moi biya saman charibo, apna kam kuribo. Enia to Isor tu moi ke ekta jaga te rakhi dise jai kena. Etu jaga te para moi ulabole chance napai. Months, months tate bohi jaise. Enia buhi, buhi, buhi thaka tu biya saman ki ase pahori jaise, nakha hoi jaise. Praise the Lord. Hallelujah. Kiman jon biya saman charibole mon thake, etu Isor logot prarthana kore, Isor apni karne rasta khuli dibo. Aru Isor apni ke biya saman charibole dibo de. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. And all the time. Aji laga time te Christian manu bishi mura laga kam kuri ase to. Pap laga kam bishi kuri ase. Atma, nijor laga atma ke morom nai. Na. Isor laga blessing khan loi kena man tamali hoi jai. Lobo na pari jai. Enika manu bishi ase. Hoile bi aji ami khan ahia manu khan na nohoi, ama mon pura khuli kena Isor ke di kena, Isor, ami ja homoi te tu galti hoi jaise ho. Manu laga biya koi dise, biya khan khai dise, mudu khan khai dise, drugs khan khai dise. Moi la neighbors ke bi moi biya kotha koi sabole mon nai. Moi la colony manu he moi sabole mon nai, ghin lage, moi take biya pai, enika kuri na aise naki? Aji hoile bi aji Isor, aji para moi, moi la family khan, moi laga colony manu bi maaf kuri dise. Biya saman bi moi nakhai jabo. Bhal rasta te berabo, Isor moi ke modot kuribi koa, Isor laga atma takot to apna life te na, apni ke bodli kuri dibo de. Praise the Lord. Hallelujah. If you want to see transformation in your life, surrender your life to Jesus. Apni la life te bodli dikhibole mon ase, life tu Isor ke di dibi.